Kardom, kadokave Karbi solangdo arat atum aphan hode. Pini neli Asian News along theklonglo. Halaso news along alangli kipu alam abang lahelo. J I Kathar APHLC atum along komatme aphi kedun kri abang dobon pu. Athe non solar project aputhak latum ha UNO anta bondam thekser. Hapu anta alanglitum chepale thekser ke mamuli kali. Phere rinon. Phere rinon, therak rinon, thangta mathai rinon. Hadak ke thekser inut ta Karbi lo. Inut ta nokbe lo. Nangli ke phere dun rong ma. Phere dun nangnelo. Lason son MP, lason son MLA si kemanvek nangpo. Dei. Kedamtang an MP, MLA, CM, EM an kethek kere avedet ajoine si itum ke thangta kelongledetlo bonte, thangta chesong thekledetlo bonte. J I Kathar thang power avepin. La non APHLC atum ke thang asimsim avepin lang anta. Dak ruling MP, MLA, CM, EM atum chinidun thepin lang ke, ta alangli keklem thu abang ke ante. Ha? Komatsi aphi kedun abang dolang ra. Amethang kethe ketelan, amethang kachinitang, amethang kedamlongtang. Amethang ajakong, amethang horeng abidi sorelo. Ako non kevangji ke lason son akethe kere si Karbi Anglong arat ke kenangpo. Chinilo ma don atum. Son amonit si kenangpo non kevangji. Akethe kere ke lason amonit si ingvai thek nangpo itum Karbi arat atum. Non a UNO kelerok alam ke aphi alam lo. Ako neli khakhi chotut lo. Netum APHLC haidet. Baisan ma mo J I Kathar nanghaidet le pu tangte Karbi Anglong hemprek nanglongledet, Sixth Schedule nang-ingtangtedet le pu tangte la Bihari Bengali la ke biaso atum aphan plung thekthedet le pute. Neliphan ta nangpunoi. Neli matha kheng chotdundetji. Netum jongsi council dolongdet pen nelitum aphan ke ningkan hini. Ningkan hini angbong jongsi netum keche ke biaso plung thekthedet, hemprek van thekthedet le pute. Neliphan ke pilama nangvek parlin phit ta neli ke ning oi-elo. Chok neli ke. Ningkan hini guarantee. Haidet pen netum ruling do hinidet pen netum jongsi hemprek van thekthedet, nang J I Kathar ta hemprek van thekthedet. Bikram Hanse, na kadokave APHLC ta hemprek van thekthedet le pute netum aphan nangvek parlin lap tame ke. Pila. Aphrangsi netum hai nanglang bonta. Jo, neli thang chini ta, wan si ningjelo. Neliphan nangvek parlin phak o. Pilam dola. Ha? Heta alangli ke halaso UNO an kelerok ke mamuli kali. Latum det le, latum det dam thekthe pusi kamatha. Dam thek si ke atum le keklemlo mati, kebon kangkirlo ke mati. Komatsi aphi chodun la. Amethang atelong si amethang kethek kere, amethang angthor kachini, amethang atovar kachini si kachedamlo atum keklemlo. Nat itum ahudun rong lang naklo ke din damang ke. La kali don atum. Lason akethek kere abang ke kenangpo Karbi penanglo ke lata. Down BJP kedobom hala, itum asar Tuliram Ronghang ta penang akethek dosi dak, rong rong, lahin lahin a constituency pen ya develop klem-olo mati di. Halason akethek asonsi nangji pulo, la klemlo mati di. Ta hemprek ke alangli ta van thekthedetlo, keche ke biaso ke alang ta plung thekthedetlo. Nano di APHLC arai kailo, ketang tonlo klem lappo lake. Ahok si neli kipulo lake. Neli pi an pading elo abidul ila ek tahai alangli kaningje labangso news along arju chom tahai. Neli arjulong lok amat nening kluk pulo. Son MP MLA si kenangpo. Lason son MP MLA vanvek nangpo. Vangsi neli ke ning ekdom ning lo thap tan la. Kardom de kadokave Karbi Solangdo arat ho neli pini. La news ketheklong pen ajoine si neli ning kevang alam si neli ning kamatha alam kadokave Karbi Solangdo arat aphan neli chethan la. Kardom. Kalite latum UN along anke le un-e. Salabar Bey. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Karbi ariso ejang atum aphan akimi a-job ke kipi pachetang un-edetlo. Dead vacancy, retirement post ansi pi unchotlo. Lasi Karbi Anglong lo kethek ariso ejang atum aphan mathasi Karbi Anglong arlo prekjam company kevanji aphan bor-ilo. Bonta All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum Karbi Anglong kachingthur aning kehanghedet ajok kekham kedun saide. Lasonsi Diphu flyover, Sainik School, solar project lapen compressed biogas mate kaprek kaprek development along ta kekham kedunlo. Alanglitum kekham ke ajakong la-ansi kangtanglo. Ha UN adet along anta paledam untanglo. So ateng jongsi langdam pulote alanglitum along komatne third force karjapdun abang dotanglo. Kalite latum konat penlo la-an tangka maha kelongpo pusi BJP lamjai sarpo Salabor Bey Vosik niphai 14 arni pherangke amei kangni ahut akoi pipon. Arlo adang thedung nelitum theklong, halaso a-map kadokave pen theklong. Lasi non abangke ladak abangke laso nangparlo along pen abangke pui he anatthu abangke JI Kathar atum abangke ladak bi longle, solar bi longle, development ta klem longle, school hem ta kim longle, lang ta dak bi longle, somsuri ka-oppose nelitum theklong. Lasi latum aphan abangke ilitum non laso document along ketheklong abangke alanglitum aphan ke third force atum latum aphan funding kakuri pensi latum akahelo helo an seta laso ka-oppose ta aphan ilitum theklong. Laso aputhaksi pini ke bihekkoi alanglitum aphan laso pinama katarlip nangji. Sodak pen alanglitum aphan katarlip nangji lapen ahok alam aputhak latum arje kepaklangji aphansi nelitum ke kadokave aphan pini press abang ke nangkehang. Laso along pen abangke dak nelitum ke theklong ke lason helo je ladak ke isi abangke latum keputhu abangke dak ke Karbi Anglong pu ta tribal land ta ho, tribal area ta ho pu lahai kadokave si kepu. Seta nelitum kepu dai pu abangke alangli abangke lahai kethekdam long pen atenglo pulo tangte a-background along abangke komatne ingtangrak atum aphansi alanglitum ke kachikidam lapen latum anglung karjapdun phrong atum arjapdun thip kedokok pen ajoksi latum abangke sodak sodak pen solar project abang ta latum ka-oppose abang itum theklong. Dak abangke isi abangke tribal land pu alanglitum kepudam abangke ladak kadokave aphan papangrong pon-et seta dak abangke Karbi land lo ladak abangke. Karbi Anglong territory area alongsi dak Karbi land. Athe along kaprek kaprek ta ilitum theklong. A-definition itum theklong. Nagaland pu abangke Naga atum ke alam chetongte. Latum angbong ke isi abangke Lotha, Angami, ipen ke laso pinama laso Sema Naga atum alam latum chetongte. Itum le haladak le latum ke anuttin alam chetongte ajoksi land pu kepuchot. Lapen Mizo atum abangke, latum ke Mizo, lapen Ram, Ram pu ke latum ta land pulo. Thik lason thakthak si dak ke Karbi Anglong, Anglong pu ke dak ta land pulo Karbi. Land dak ke Karbi, laso piloma tribal area pule ladak ke kepudam kali, constitution along ta laso sanction lahai ilitum theklong. Lasi ladak abangke tribal area pu amen pen ason ason penang atum aphan kepangrum pen dak solar project kebi aphan nangdisturb dun, development akam keklemji aphan nangdisturb dun, ladak ason ason ke scheme kevanji aphan latum nangkhamkhe dun aphan abangke latum along third force ajakong thedung pu abang ilitum abangke pangthek pon-etlo. Lason bom pen abangke ladak ilitum theklonglo je aphrang framework agreement pu dolo. State so aphrang ta nelitum paklanglo laso alam abang je Karbi Anglong area pu abangke ladak laso a-map ilitum so aphrang de paklanglo. Eko ke laso a-map along dak amen theklonglo. Lasi ladak pen alanglitum kachirap avedetji pu abangke ilitum abangke tin damde, lasi kachirap jongsi pine do pulo tangte laso abang paklang dak nai. Latum pen. Athe ladak alanglitum abangke Karbi Anglong ke okho latum si nangdokholji aphansi ladak ke kepaklang. Jongsi Naga atum aphan alangtum amethang na territory amethang Nagaland angbong dobom pen jongsi kopisi keklemji ma, hala abangke alanglitum akam. Seta ladak Karbi Anglong pen angtan along pen lason jongsi kekham pinama kopinone kapinkhat tap pen kepachon phro ajat abang jongsi kalang pulote labangke chokchedetlo pusi nelitum ahin pen pu, lasi non laso angbong ke ladak bihek koi ketheklong abangke APHLC.